Gustavo, estamos con uno. Vicente, que lo vamos a devolver. Poné la otra mano abajo, ponete. Listo, vamos a largar. Cargalo, sí, cargalo que ya se va. Bien, y acá viene otro Gustavo. Terminamos de largar dos. Gustavo está prendiendo el tercero. Ahí viene la flecha. Muy bueno, Gustavo.
trabaja, así se trabaja ganándole a mucho. Mirá lo que es, qué hermoso pescado. Esta que le quito un poquito para ti, ya. Una vueltita más. Nosotros lo vamos a... Bien, trabajándolo con la caña. El dorado se debe estar alrededor de los 5 kilos y medio, 6. Muy buen dorado, muy buen dorado. Yo lo voy a ayudar. No va a saltar porque es grande. No, le doy la goma que es grande.